Julie Mambweni Mnalingaki yo nabimisi yo na Kinshasa mpoto kine na poto tokomi na poto petit sœur alingi ya change na ya babule alingi ya sala pembeni ya Mère Judith Monzele Teddy Monzele Olivier Katoto Elvis Katoto Chris Mpangi Jojo Mouya Vincent Mobinji. Bien, chers téléspectateurs, amis fidèles de la RTNC, la radio-télévision nationale congolaise, merci beaucoup d'être ici au studio KHS avec nous, Katoto Home Studio de Londres. Moi, c'est votre humble serviteur, Olivier Katoto. Aujourd'hui, nous sommes ici au studio avec des invités que je vais demander de se présenter. Ceux qui ne peuvent pas se présenter, on aura le temps d'en parler. Je suis avec un ami ici, s'il peut se présenter lui-même. Je réponds au nom de Christian Changaloume. Oui. Christian, peux-tu nous parler de toi-même pour ceux qui ne te connaissent pas à Bukavu et partout les Bukaviens vont nous suivre? Oui, je suis un jeune garçon de Bukavu. Ça fait au moins 10 ans que je suis ici à Londres. Oui. Bon, je suis étudiant à l'université Metropolitan University. J'ai fait la relation internationale et le développement. Bon, tout ce que je peux dire, bon, on va parler à propos du développement en général et surtout mon collègue Olivier va nous coordonner, quoi. Ok, merci beaucoup Christian. C'est Christian donc Changaloume qui est ici au studio avec nous. Mais je vous rappelle que je suis avec des amis au téléphone. On aura le temps d'en parler. Je suis ici pour présenter l'émission radio et j'en profite aussi pour enregistrer pour nos amis qui sont à Bukavu. Derrière la caméra, d'ailleurs c'est un invité aussi qui fera partie de cette émission. Lui c'est Hakim Mugalou. Hakim Mugalou est ici au studio avec nous, mais au téléphone nous avons Elvis Katoto, et nous avons aussi King Maroi, nous avons aussi Mata Zakwani. On pourra leur parler tour à tour. Aujourd'hui notre sujet c'est parler sur la radio et la télévision Bukavu Online. Comment est-ce qu'on peut faire pour que, ok, je rentre dans ma langue, le Swahili. Je m'excuse pour ceux qui nous suivent sur internet parce que beaucoup de gens du Congo nous ont demandé qu'on puisse un peu parler de la généralité des choses. On aura en parler au courant de l'émission avec Christian. Nous ont demandé de parler peut-être en français, mais ici on préfère le Swahili pour être libre, parler à notre communauté. On s'en excuse, mais avec le temps on pourra en parler. Njo vile mnasema mkiswahili napenda tusumuli na watu yote ya Bukavu kwebiko na wakumbusha kama tuko na Elvis ku telefone, Elvis Katoto, tuko na King Maroi na tuko na Mata Zakwani hapa mu studio ya radio. Niko na Hakim Mugalou derrière caméra d'ailleurs, naye atakuwa hapa parmi ba invité na Christian Changaloume. Basi leo tunataka tusumuli juu ya maendeleo Bukavu, maendeleo Mukongo, mais surtout parce que kitu yatatusaidia mu niveau yetu ya contribuer ni hii radio yetu bebi kona tufata ku television bataona ni kapeti studio yetu tuko nayo hapa Londres, Katoto Home Studio yenye iko managed na mi peke na nasaidiwa sana na Elvis Katoto, sama nasaidiwa na Serge Katoto. C'est pourquoi on a même appelé ça Katoto Home Studio. Seulement Bukavu Online ni chuma moja yenye ilishafaa miaka mingi, mais ku internet tuko na site www.bukavonline.com na tuko na émission ku radio RTNC Bukavu na tele Bukavu. Sasa hivi tuko na Christian hapa, naweza penda Chris kama tunaweza sumulia juu ya maendeleo kwetu. Unaona hii chuma ya radio, television tunaweza faa enjo saidi. Premièrement, bandugetu ya Bukavu bebiko Bukavu kuba informer na vingine. Deuxièmement, bandugetu ya Bukavu bebiko à l'étranger. Unaona ainjo tunaweza kufanya njo hii kitu itusaidie mu community, isikwe kitu ya blague na isikwe ya kupoteza wakati. Na troisièmement, isikwe tu ya watu ya Bukavu ikwe ya Kivu yote. Sababu vile ndugetu Kinyenya alikuwa anani telefone kwa niambia inaweza kama tunaweza faire pour que kwa watu yote ya Kivu na en même temps ba Congolais vote. Christian. Bon, je crois hii ni ya kuongea juu ya kudevelope hii nani radio na television ni ulipata idea ya kuunga pamoja. Bon, mi personnellement mi nazania ke kuko kazi mingi ya kufanya na haiko kitu yenye mtu mmoja anaweza kuweza yeye peke. Pour dire que tuko na besoin ya kila mtu alete contribution yake. Tant moral que matériel, kuna mtu anaweza katala.
juu kitu ievoluwe. Ndiyo. Bon, mkono moya tunaya kama yezi kukajenga batu bakiungana na njoo bitu yote napasha kuendeka mzuri. Me mufason gani njoo batu baneza ungana. Bon, kila mtu kama tuko sai tunaongea mkiswahili, tunaongea mfrancais, ni juu ya kuangalia gisi ya kuleta kila mtu alete mawazo yake na asikie ko libre kujiexprimer gisi anapenda. Na kila mtu ko na accès libre kama ni kwa internet, kama ni ku telefone, kama mufason yote juu ya kuleta commentaire, ya kuleta idee zake juu ikitu iendelee. Bon, surtout ile njoo mnaweza kuencourager kama kunaweza kwa watu wengine wanaweza kia tu kusaidia ni sawa. OK, Christian, asante sana. Mimi na profiter parce que ça fait 4 ans, 5 ans niko na picha émission kwa radio na télévision. Mimi nawaza kubatu bendeza penda ku remercier personnellement premièrement mina furahi na présence yako hapa pour que ni kuprouver na nikwambie merci ku ma contribution tulikuwa fa surtout ma conseil na quelques moments kulikuwa ma petit ma folar ulikuwa leta ile ni folar Christian Afat nasumulia prochainement mais quand même tunajua mtu unaona oui na tata yangu alikuwa anasema mtu anakupatia kuku siku anapata ngombe unajua atakupatia manke na kuremercier na watu wengine walikuwa saidia sawa vile Kimugalu watu wengine sawa vile d'ailleurs na mimi nawaza King Maroi Kweiko Placide Bagalwa watu mingi wanapendaka vitu viendelee Radio Bukavu online internet viendelee. Sasa ile ilikuwa parenthèse ya kuwaremercier na wengine sikusite, mais entre temps mimi nawaza tellement que ilishafa miaka mingi tuko na picha ma émission naweza profiter hapa ni remercier mama Silva mama watoto kwenyeko parce que na ni encourager pour que niendelee na mtoto wangu unajua kama kuna kitu tu as quelque chose pourquoi mourir dans ce monde alors c'est une bénédiction na fa toujours remercier mais en tout et pour tout tuna remercier Mungu kutufikisha kwetu na kutupatia ma possibilité. On rentre dans les sujets. Tufanye aye njo ba jeune ya Bukavu ba profiter na hii kitu yetu ya radio. Nini tunaweza kuwa nabaambia? Nini unaweza preferer tukue nabaambia parce que atupendi tubaki tu musique. Nini tunaweza kuambia ba jeune njo ba profiter information, ba profiter kubie tukafanya. Tutaki vraiment tufanye kitu mwenye ko à la légère. Bon, kitu mwa mimi naweza kusema que kuko bitu mingi surtout chibe tunaishi à l'étranger tulikia kudécouvrir bitu mingi wenye kunyumba atujuake bon mais injo ni za kwa opportunité surtout watu yuko kunyumba kupata opportunité ya kujua maide zetu ya kujua qu'est-ce qui se passe à l'étranger parce que tu kama vile tunaona ku television haiko njo vyote vinapitikanaka haiko vile njo vitu inakuwaka mais en général tu hii television itaweza kusaidia watu batakuwa natufuata kwa niveau ya Bukavu niveau yote ya Kongo wala kwa Afrika kwenye hakuna informatique ya nguvu juu ya kujua qu'est-ce qui se passe dans le monde kupata opportunité ya kujua quand même venye watu yuko Bulaya bana wazaka juu ya Kongo kujua watu ya Bulaya banaishi yae na problem kujua surtout watu yuko kunyumba banajua kama batu wenye biko huko bana njobe banaishi mwezansa ya kuwe na problem alors hii television za kutusaidia nao kujua kama na uishi kule uishi wapi kwa probleme fasi yote alors hii ni opportunité yenye ya changement ya information na itakuwa natuunganisha mon niveau moral na vitu vingine. Okay. Nikumbusha bebe kwa tufuata ku television na ku radio kama tuko na Hakim Mugalu sasa utakuwa na sota maliza kufilme kule kama unaweza penda unaweza tuacha kamera pale unakuja na wewe comme ça tunasumulia tunachange maide mais entre autres tulikuwa na Elvis ku telefone sijue kama itapita acha nipime kumuita comme ça na kama iko na vya kuongeza ataniambia kajani sikumtayarisha. Okay, numero yake ni nibambia okay. Espérons tapita. Ok, on est là. Minona Grenko busy. Allo grand. Kwenye uko kwa watoto tuko deja en direct hapa kwenye uko kwa watoto hawezi kubusha kidogo tusumulie.
Allo. Wambi wote watoka mlo mbiro. Allo. Tuko déjà en direct. Mimi nasikia kusema mbiro comme ça kama unaweza ingia ku biro. Juni hataki kukuacha. Ni grave. Okay. Tuko déjà en direct comme ça. Diana iko wapi Diana? Si akamate Junior bwana. Diana iko pale? Diana iko pale? Iko. Okay, au moins va se libérer. Okay, tuko direct grand. Excusez kukamata mu surprise hein. Okay, ça va niko tayari. Okay, sinja nilikuwa nasema excusez kukamata ku surprise. Ouais. Tuko na Christian mu studio. Christian sijui kama utamsikia akasema kwanza usikia. Mkubwa unasema? Hello, mkubwa unasema? Okay, haiwezi kusikia juu hawako connecté ku telefone, maana tutatumika jele prochainement. Bon, tuko na Christian hapa, tulikuwa sumulia juu ya hii radio yetu, Radio Bukavu Online, television Bukavu Online. Tunatafuta ifike ku niveau mwenye itakuwa benefique ku communauté yetu ya watu ya Bukavu, batoto ya Bukavu, benye biko Bukavu premièrement. Na ma émission ya radio na télé, mais aussi hivi tulishakuwa na facilité kutia radio na télé kwa internet, comme ça na bebiko Bukavu bebiko kwa étranger nao ba profiter. Sasa sijue kama kwa idée unaweza leta hii radio yetu inaweza kutusaidia kufaire avancer communauté yetu na kufaire avancer en même temps bebiko kule Bukavu. En fait ndaanza na kusema peut-être merci kwa hiyo occasion unanipatia pour que ni changie mawazo kidogo na wandugu benye biko pale mstudio na bengine bote yuko wanakusikiliza. En fait contribution moja nitaweza leta ku hii débat leo ni peut-être kulomba kila mtu mwenye anajua kama nilitoka Bukavu, niko rafiki wa Bukavu, kuparticiper d'une manière ou d'une autre. Njo kitu moja tutaweza walomba poke kwa radio niko intéressante niko na programme zizuri. Il faut participation ya kila mtu hapa Europe kwenye tuko hapa nje ya Congo kwenye tuko et pourquoi pas benye biko Bukavu. Donc participation ya kila mtu ni lazima. Utaweza participer kwa emission, utaweza tuma suggestion, utaweza andika barua, utaweza saidia financièrement kama kuko moyen, parce que kila mtu même le plus riche manakuwa na besoin ya financement. C'est pas dire que Bukavu Online haiwezi kuwa na besoin wala haina besoin leo. Ndio. Sasa bon, Bukavu Online najua kitu kingine tunajihertea kwa niko nasema par experience, uko unanifuata gram? Nakusikia. Kitu kingine tunajihertea kwa ni problem ya bajone ya kwetu ba mingi banapendaka kutia mu kila kitu jalousie. Abapendake bengine baendelee. Na surtout kitu ya mubaya, sijua kama Christian atanitikia kwa ile sujet moja. Kitu ya mubaya bana blokaka hata bandugu yao bakwabo juu ya bitu vya kuendelesha kwabo. Est-ce que unaweza sema juu ile? Non, en fait kwa le point niko vraiment d'accord na wewe, mais kitu moja ndeza lomba ku benzetu benzangu watu ya Bukavu. Ni juste kusaidiana et pas kufungiana njia. Parce que si wote hatukuzaliwa na qualité zimoya, si wote hatukuzaliwa na chance zimoya wala na malchance zimoya. Donc kila mtu kuna vinyana yua na iko na besoin kuvimettre en pratique, na iko na besoin ya soutien ya kila mtu et pas barrage. Donc kitu moja tunapaswa jifunza ni kupendana, parce que hatupendane na ndio maana tunashindwa tengeneza kwetu. Parce que kuko watu wiko na initiative mzuri. En fait Bukavu Online ni initiative mzuri, radio Bukavu Online ni initiative mzuri sana, television de même. Donc kama kuko mtu de près ou je ne sais pas de loin mwenye anataka Bukavu Online isiendelee, c'est que ni mtu mwenye hataki mwingine endelee. C'est le même problème que tuko tunapata leo. Christian kwa pale taweza kuko na projet kunyumba kutengeneza par exemple barabara. Mimi ndasema Christian non, en fait atapata masikse sana kwetu, moi mimi ni mbloqué parce qu'on apita kwa Bukavu Online. Tu vois mimi vinatufikiaka. Alors que par exemple nous ça Christian wala kim habiko media, batu kwa kila mtu kuna projet yake, développement wala intégration quelque part. Anaanza projet yake, wewe sawa mwenye uko na media unamsaidia kupitisha message yake, kuifera avancer. Inakuwa reciproque.
donc njo kitu moya mina waza tunapasha fikia kushiba Kongole leo shiba Zaire shiba tu ya Bukavu leo kitu moto tunapasha fikia koni vuke le limo ya ile niveau ya basse ya esprit parce que ile mine ta basse ya esprit ni fatana how comprendre kama ule ataweza fanya ile kitu porque na wewe beneficie na wewe endelee mbele. Na unasema jawa Congolais na ni pousser même kwenda ku troisième question yangu. Bukavu online bien sûr tuliji fixer sana ku Bukavu tu. Maintenant tuko na batu wengine ya Kivu ba Goma, ba Kalemi, ba Kisangani, hata ba Kinshasa nao wanaanza kutulomba kama mko tunasema juu ya Bukavu nyie ile idea kuacha Bukavu tu wala kusemea Bukavu tu ni idea mbaya na kwa sababu vile mnakuwa ba separatiste au lieu ya kukua ba unificateur mais tellement qu'il y a des situations iko nguvu sana kwangu mi peke kwetu sie peke kumaliza hii Bukavu yo peke kuisaidia gisi tunapenda tusaidia wala kusaidiana gisi tunapenda tusaidiane itakuwa nguvu kuruka direct ku point ya kufa Bukavu online inaji occuper na Kongo yote mais façon ingine gani unawaza itaweza kutusaidia mu futur wala ni ya future present façon ingine gani tunaweza kutoka ku hii fermeture ya kwa tu jeu ya Bukavu tukua hata na Sud Kivu yote ou bien Kongo yote mnazo ile ndio troisième question na dernière question yangu. Non en fait jo tofiki kwa ile niveau inalomba moyen kuko moyen technique kuko moyen financier kuko moyen intellectuel donc ni aspect mingi ya vitu sagisi question kwa tatu tunarudisha ku introduction sagisi nilianza nalomba participation ya kila mtu kwenye iko mwenye iko hapa na mwenye iko kule okay tutaweza penda tusumulije ya Sud Kivu yote par exemple Bukavu online sije leo tunakamata Uvira mais mtu wa Uvira mwenye iko hapa porque atusaidie juste na brief kidogo hateza intervenir sawa ressortissant Uvira kama haiko disponible kusaidia radio ita avancer mtu wa Fizi de même kama haumupate mwenye atakuwa assisté ne fiske moralement wala participation juu endeleshe inakuwa nguvu sana en fait kama bon haiko kujibia donc ukamata fasi yako mimi nawaza kama idée Bukavu online ilianzaka wale iko mpaka leo juu en fait Bukavu sur le plan ya internet ilikuwa un peu délaissé hatukuwa na site kwenye utaweza pata information za Bukavu utaweza pata foto za Bukavu kwenye watu wa Bukavu mtaweza kutanana mnajiana juste kama kadogo jambo habari ya masiku mnatumiana foto haikokuwa na Bukavu c'est une grande ville fatana na histoire ya pays Bukavu c'est une grande ville fatana na histoire ya guerre Bukavu njo kurobine njo kwenye vita zote zinaanzia iko point show mina waza tana changement pale njo kwenye napasha tokea nami nawaza kama ile nchi teza changer siku moja itatokea kani pale parce que na pale ndio vyote vinaanzia. Okay, merci sana mkubwa Elvis. Nda rappeler bebiko atufata ku television na ku internet. Usikupe telefone parce que mnaweza penda tusumulie hata pengine mwala mbili après usikupe. Tuko na Christian kwa utamfuata ndampatia telefone comme ça ufate gisi evolution ya débat iko naendelea. Juste ku rappeler tu bebiko atufata ku television na ku radio kama tulikuwa na Elvis Katoto. Elvis Katoto ko nord ya Angleterre pour le moment na tuko na ku telefone hapa. Tuko na Christian Shangalume mu studio. Sasa Christian, hii question ya tatu mnamaliza uliza Grand Elvis juu ya façon ya kutosha Bukavu online isibaki tu ya Bukavu isaidia hata ba Congolais bote pour que basiwaze tuko natafuta kujigrouper mu ka shell kubase kuseparer Congo kwa sijue kama utaweza sema quelque chose juu ya ile. Bon, juu ya ile point bon tunarudia tena na ndio vile nilianza introduction yangu ni sawa tunagisi Elvis alisema. Hii kitu Bukavu online iko na besoin ya participation ya kila mtu. Bon, participation façon kama ça vile bon, tunaita kwanza jina ni Bukavu online. Ile ça n'empêche pas bitu ya mzuri yenye iko napitikana, bitu yenye batu iko naongea mu Bukavu online. Haiko sema abiko abinani abiaffecte bengine batu bebiko nje ya Bukavu. Bukavu online inaweza kujideveloper nitajideveloper avec le temps kama batu yote banaleta participation. Na wanaweza kia jiretrouver kama ile jina Bukavu online inakia bakia jina. Inakia bakia jina mais aisinifie
fasi kwenye batu bebiko na saidiliwa wala fasi kwenye batu wanaweza profite kazi yenye iko natoka ku Bukavu Online. Inaweza kuwa Bukavu Online mais iko na emettre ma emissions ziko nafika Uvira na mabitu yiko napatikana ku Bukavu Online binasaidia mtu mwenye kwa Kinshasa na ile nakia bakia ni jina tu ya emission wala jina ya radio wala jina ya television. Alors problème kwenye kwa sai banasema kuku na kulaka kadiri ya mdomo yake. Kwa sai Bukavu Online ngali ku niveau moyen yenyiko mpe chini juu hakuna mamanki ya mamoyen bon ça na Elvis alisema mamoyen intellectuel mamoyen financier bile biote inaweza kuempesher kazi isemewe mpaka kufika kwa Uvira isemewe mpaka kufika kwa Kinshasa. Alors ukianza kujiretrouver kioko na besoin useme juu Lubumbashi hauna hata mtu wa Lubumbashi mwenye anakia kusaidia kupatia information hauna moyen za kufika Lubumbashi hauna gisa kupata information Lubumbashi utafanya hibitu ya Lubumbashi. Bon problème kwa nyiko watu mingi bayue kama Bukavu Online kazi iko nafanya ma exemple mingi iko natoka Bukavu Online zitaenda kusaidia zitaje expand petit à petit kama kila mtu analeta contribution yake na participation yake juu ya kazi kwa pitikana. Okay, accent sana Christian. Grand Elvis ongali ku telefone niko nasikia na vraiment mimi nafurahi sana na intervention ya Christian. Niko nataka juste ni ajouter kwa kitu mwana sema. Okay. Aspect financier ni lazima sana mkila kitu. Kama kitu sawa Croix Rouge leo liko mala na iko ku niveau yenye iko kama leo unatembea wewe mtu wa Bukavu mwenye uko hapa au mtu wa Kongo mwenye uko hapa sio unapita kama njia unakutaka mtu wa Croix Rouge anakuambia usaidie na pound 2 kuko problem fast fulani pourquoi pas chi tu comprendre kama Bukavu Online peut-être naye iko na besoin makuta pour qu'endelee. Okay. Sawa, nasikia grand. Usikupe comme ça ni rallier nani King Maroy ni kwazo namfamia. Ouais. Nani muite ku telefone niangalie kama kogisi tunaweza sumulia en même temps si bote ndakutia ku hold juste quelques secondes kisha utarudia ku point. Okay. Sije kama ndakumbuka gisi vinakuwaka. Numero yake ni 079 Ok, espérons aiko busy. Ok, inasone. Allô. Allô grand. Allô. Hello. Grand Elvis, niko na King naye ku telefone hapa. Nilikuwa penda tusumulie si bote. Kama unaweza natafuta hello King, jambo. Yana, Olivier. Ile sana zana mtanisi dansa nisha kwa msalo hivi. Okay, angalia tuko deja direct ku telefone. Sijui kama uko na gisi ya kusumulia wala tutakuita nyuma. Bon, est-ce que vous avez appelé ni je vous parce que ça niko nyolewa kwanza ya machine haita permettre songe mzuri. Okay, sawa, kuna problem. Kwa msanda ku appelez please dans sa ville dans 30 minutes, hein. Okay, sanda ku rappeler, merci. Allô. You have dialed the code incorrectly. Alors on va donc continuer avec l'émission. Je vais rappeler Elvis d'ici là parce que King alikuwa naye préparé pour que apite kwa émission mais tulikuwa deja na débattre juu ya émission hapa na Christian Shangalume tuko na Hakim Mugalu naye hapa tapita d'ici là. Sasa tulishamaliza ile question ya Elvis ataniambia nini ulifanya nikupe telefone. Bon, en fait tulishasumulia juu ile façon yenye tunawaza Bukavu Online teza saidia bitu kuendelea. Sasa nyibe mko atufuata kwa muko kama mko na ma suggestion mnaweza kutuandikia ku adresse yetu olivierkatoto@msn.com. Comme ça tunaweza tusumulia. Tulikuwa na Mata Zakwani naye il fallait tumuite ku telefone mimi naweza itakuwa idea bien tukamuita comme ça na kama atakuwa na vya kusumulia mais entre temps ndaambia Christian a développer kwanza kiloko juu ya développement na pauvreté mu Bukavu na mu Congo kama iko na idée sans être politicien comme ça entre temps mimi niko napima kuita Grand Mata tuendelee na émission. Bon kwanza ndiza sema juu ya development surtout mie kama niko na débattre juu ya development mimi nakuwa surtout na jibaze sana ku réduction ya pauvreté yenye tukwamo
on comprend bien que tungana masiku mingi ya kuenda ya kutumika juu ya kumaliza pauvreté, juu haiko vitu tunaweza lamuka na tunasema que leo pauvreté tutakuwa pauvreté itaisha, haiziisha, mais inalomba tutumike trop dur na tupendane surtout na tueseye kiloko nye tuko naye tueseye kuitumikisha comme il faut juu tuangalie gisi ya kuchanger situation yenye tukwamo. Bon, pauvreté kunyumba iko mingi sana, surtout ile manque ya education, surtout ile ma corruption mingi, surtout sida, ile problème ya sida, malaria mingi. Bon, hakuna mahopito, hakuna nani ma ressources mingi juu ya kusaidia juu ya kumaliza nani pauvreté. Bon, toutefois tukiangalia gisi ya kujidevelope inabidi tuchanger mentalité, tuchanger mentalité, surtout essayer bon kuacha corruption, essayer kufuata justice na surtout gouvernement njo essayer kuangalia gisi ya kutusaidia, ya kusaidia population, ipende population yake ifanye kazi yake comme il faut, na ile inaweza kusaidia kuchanger situation. Okay, asante sana Christian, espérons que batu bebiko atufata Bukavu tunawapigia aksanti, na bebiko deja natufata kwa internet. Na bakumbusha kama nilikuwa nasema tuko na mkubwa wetu naye wa Bukavu, Mata za kwani kwa telefone, sijue kama tunaweza. Halo grand, jambo. Jambo, habari? Mzuri, tuko mstudio na Christian Shangalume. Okay. Na Hakim Mugalu tulisumulia na King, mais yeye alikuwa un peu occupé. Okay. Sasa nilikuwa penda kwanza kujipresenter kwa watu ya Bukavu bebiko na kufuata. Bien sûr bana kujua, mais unajua emission ilishaanza fuatwa hata na watu bebiko hata ba Bukavu na wengine ba mingi tu Kongo te ilishaanza fuata. Kwa unaweza jipresenter bakwe na idea nani biko asumulia naye? Okay, bon, justement na mimi niko Garçon Bec, niko mtoto wa Bukavu. Ndio. Mimi na répondre kwa jina ya Mata ya Fali, mtoto wa Kadutu, précisément mu quartier industriel. Bon, actuellement niko hapa mu Angleterre ama mu Grande-Bretagne. Na mimi nafurahi sana kupata opportunité ya kusumulia na bandugu yetu, bien que tunifanya par téléphone, mais kuifanya par radio en direct mpaka Bukavu, nadhani ni opportunité mzuri sana. Ndio. Yenye tatupermettre kuwa na temps kupartager ma point de vue, kuangalia kama tunaweza tosha maili kiloko yenye tuko tunatusha kwa bazungu na kuleta kwetu. Ndio. Na kama tunaweza contribuer mu façon yetu juu ya progrès ya région d'une façon particulière na d'une façon générale mu pays yetu. Donc tunafurahi sana vraiment kupata opportunité ya kuwa en communication directe na batoto ya kwetu kunyumba, bazazi yetu, baloko yetu, ba mama yetu, batu yote en fait. Asante sana mkubwa Mata ya Fali, nda rappeler bebote biko atufata ku radio na ku television. Excusez Mata, tuko na filmer hapa en direct, manke nyi mtapita tu ni ku radio, mais mnaanza ku television batabasikia. Niko na grand Elvis na Elvis Katoto, peut-être unaweza kuwa na idée yake kwa familia. Ouais, mais bien sûr. Ouais, niko naye ku téléphone. Kama unaweza tu hold 1 à 2 secondes, ni mu rappeler comme ça tusumuli si bote en même temps. D'accord. Okay. Batu ya Bukavu tuko na essayer kuleta vitu ya mpya, tuangalie kama vitu vitaendelea. Tunakuwa nakumbuka sana sana kama tuko nafaa hivi ni juu tuangalie kama tunaweza kuchangia souffrance kiloko na kiloko yenye tuko nayo, mapendo yote kwenye kabisa. Tunakuwa nakumbuka sana. Tuangalie kama tumpata grand Elvis hapa hata yeah. Yes, voilà. Halo grand, excusez, telefone ilikatika, nilishindwa kisi ya kurudia après King kusumulia. Okay. Bon, tuko na nani na grand Mata na ku telefone, comme ça vous hold on to 1 seconde ni mu remettre ku ligne. Okay. Halo? Halo? Grand Mata, déjà grand Elvis na kwa ku ligne, sijui kama mnaweza salimiana comme ça tukwe tusipote mstudio kwa. Itakuwa mzuri sana. Mzee Mata nasema jambo. Salama bwana Elvis, nije? Salama kidogo, habari zako mzee? Tunashukuru Mungu kusikiana tena kwa sauti bwana. Zamani lazima sana, tunashukuru sana Bukavu Online kwa hii occasion natupatia kama. Ndio, iko habari mzuri sana na tungipenda vraiment ikwe geste mwenye tabakia continuel vraiment.
Vraiment merci sana, espérons iko nasikia na nafuza kazi. Niko nasikia mkubwa Matagisi, nilikuwa nasema hii kitu ya radio nilikuwa napenda isibaki kitu yenye teza kwa terre à terre. Il fallait contribution surtout ya ma sujet itokee kwa watu wote ya Bukavu. Est-ce que tu kitu tu ya Olivier Katoto, est-ce que tu kitu tu ya Elvis Katoto, est-ce que tu kitu ya Bakatoto, il faut kwa kitu ya watu ya Bukavu ina imerite jina Bukavu online. Sasa idée nilikuwa nayo na question ya kwanza ya wala ya pili, bien sûr ya kwanza ilikuwa kujipresenter ni façon gani unawaza Bukavu online inaweza participer kuendelesha kwetu, kuendelesha communauté yetu, wala kutusaidia kukua ensemble, parce que njo idée tuko nayo na kuendelesha bajene ya Bukavu bakwe na idée juu ya sibe tuko nje na bajene ba huko nje tuangalikisia kwa pamoja. Façon gani tunaweza participer? Sijui kama uko na idée. Bon, au fait mimi nakuremercier sana na mon de départ ningisema mimi nakuencourager na je ferai mon mien nitakuwa derrière wewe pour que hii œuvre nyonanza ibaki continuelle. Okay. Na nawaza ni kitu kiko ya lazima sana kukuwa communication na bandugu yetu walakia kwa nyumba. Na kuangalia kama tunaweza evoluer ensemble. Nadhani kitu ya kwanza inakuwa sana ni information. Yeah. Parce wakati mtu kwa suffisamment informé anaweza kufanya bitu mingi. Ndio. Niko certain que kwetu tuko na information concernant l'Europe. Mais quelque part aussi comme information ya mingi yenye habana concernant la vie quotidienne en Europe. Alors peut-être si venye tuko hapa ça peut nous aider, ça peut nous permettre ya transmettre information noir sur blanc, alors les vraies informations. Ndio. Kwa ndugu yetu wenye biko Bukavu. Surtout kuonesha kama ce n'est pas seulement que on peut vivre tous, nous tous si watu wote tunaweza kwa Europe hapana. Ndio. Même kwetu tunaweza kujideveloper, même kwetu tunaweza kuishi maisha ya Europe, contrairement na kwanza kama il faut nécessairement tukie mu Europe. Ndio. Alors na kama mimi narudia plus clairement mu question kwa kusema mfason gani tunaweza kusaidia hii œuvre iendelee. Ensemble, oui. Ouais, nadhani kitu ya kwanza ni kukuwa parfaite communication. Kuwapatia ma information zebi kwa nazo besoin. Ndio. Batupatie ma information ze tuko nazo besoin na kitu na ba transmettre zebi kwa tuko ebi kwa nazo besoin. Mais surtout ni kuangalia dans l'ensemble comment tunaweza saidia nchi yetu kutoka mwele eta ya crise politique socio-économique yenye iko ndani actuellement. Ndio. Nadhani inaweza kuwa acte ya mzuri sana parce que Zaire ya kesho ni bajene ya leo. Ndio. Alors il est grand temps maintenant si bajene benye tuko en Europe, bajene bebiko mu Afrika, bajene bebiko mu Congo et précisément bebiko Bukavu. Il est grand temps ya kusema tushimame na tuangalie comment est-ce que tunaweza anza sasa reconstruction pole ya nchi yetu. Ndio. Asante mkubwa Mata. Sijui kama Grand Elvis kuna moya kuajouter juu ya mkubwa Mata anasema. En fait nilimsikiliza Mata mzuri sana na mimi nafurahi kuona anasoleve point yenye kila siku na kwa ya nguvu sana entre shie venye deja tushafika huku na bandugu yetu venye bakingaliki Bukavu precisement. Kitu moja ifo bayue sasa mkubwa Mata anasema utaweza kuwa kule kunyumba na unaishi maisha yenye shie tuko nayo hapa. Yeah. C'est juste question ya kukuwa sérieux na wewe peke, kwa sérieux na muma ambition zako na kujua nini exactement unataka fanya. Mimi nawaza vraiment mkubwa Mata kwa occasion leo ile kwa parmi points zenye mimi singlipenda niseme mimi peke hivi natokea kwa mtu mwingine. Ndio. Parce que ishaka nifikia au moins une fois mina discuter autour ya ile na au moins kwa mwingine mtu mwenye ana comprendre ça mimi kama mtu ataweza ishi maisha yetu tuko nayo. Ndio. Kule kwetu Bukavu. Donc awiti ni watu wenye hawapashe kata kitumaini leo. Juu biko Bukavu. Ndio kuko problem za mingi politique, social, ziko za mingi na zitaisha katume inalomba shi wote shi benye tuko kuna benye biko kule tunafanya effort en commun kupata solution ku zile problème tuko na. Sawa. Merci sana mkubwa Elvis. Mata mnaweza tu bakia en ligne kwa tungana na quelques minutes. Tuna Christian Shangalume mu studio. Christian, kuko question nilipoze Elvis, nilikuwa na muuliza qu'est-ce qu'on peut faire pour diminuer, parce que kitu mweko iko sûr et c'est très connu, ba jeune ya Bukavu bebiko inje ya Bukavu tuko un peu jaloux par rapport à bengine beba natafuta balete kitu ya mpya, wala bengine beba natafuta balete changement, wala bengine jalousie sijue natokea kwa pime iko ile sijue kama utanitikia lo tanikatalia, mais c'est démocratiquement à toi de le dire. Il est question
naenda kuipoze na Christian, naye Christian atueleze anawaza nini itaweza kutusaidia tuache ile mambo ya vile komsa tuendelee. Bon, surtout ki ukiona kwenye kuko jalousie, bon jalousie inazoea kuya na manki ya nani ya amour. Kuona ke mtu mwenye ulikuwa naishi naye, bon yule ashakuwa hivi, mtoto wake ashakuwa hivi. Ile yote kianza kutilia ile mablocage ni kosa amour envers. Mais Christian, kuko bengine bana kwa jalousie pour rien, peut-être par exemple, Mr. Sema niko na batu biko jaloux contre moi, mais ina kupatia exemple, qu'est-ce qui permettrait à quelqu'un wa Bukavu wa jaloux contre moi avec ce peu que j'ai fait. Mina aiko kitu spécial quand même pour que il crée jalousie. Ni ile tu ni juste un petit exemple, mais kubengine wanakuwa kanile sorte ya kusemana saba na muke wala kusemeana bongo mu mabitu bia bengine biko nafanya. Nini minawaza ni polemique mwa mbaya minatia, me ni kiva ingine nyeko mu societe tu unawaza nini neza kuimaliza wala kuipunguza kwa. Bon, sabile nilikwambia ile ni probleme yenye iko très sérieux mu communauté, tunatweze la muka leo na tunazania ke inaweza isha. Mais avec le temps surtout tuko na besoin njo mie personnellement mon opinion mnazania ka ni surtout atuko bien éduqué na surtout les pauvreté ya mingi. Unaona? Bon, iko normal inkuwa kama mwinchi mwetu naishi. Bon, kila mtu iko na opportunité, uko na besoin unaweza choisir wenye unatafuta kufanya. Unaona? Lakini uko wengine kunyumba mwenye unajiretrouver iko na ambition, iko na besoin kufanya quelque chose mais hana ile opportunité. Unaona? Alors anakuwa anabakia na ile ma projets zake mkichwa, anabakia na vitu venye anatafuta kufanya mkichwa, hayu anaweza anzia hapa, hiyo anaweza ishia wapi. Mais anaona mwingine mwenye uko pembeni yake ana réussir. Unaona? Mais tellement pauvreté iko mingi, anajiuliza mimi naweza fanya je nifike kule niveau. Haiko kila mtu anaweza penda yabakie nyuma na mwenzake avancer. Unaona? Ok, aksanti Christian. Basi na ndaremercie wote wenye walikuwa na sie hapa ku studio KHS kwa emission yetu. Muni permettre basi niulize kako mwenyeko na moya mwisho wa kusema, ndanzia na ye Elvis Katoto na iko ku telefone na sie. Kama unaweza sema, kama kuna moya mwisho unaweza sema kwa msaba telespectateur na ba auditeur ya Radio Bukavu Online basikie. Jetu kidogo nilikuwa nayo kuongeza ku mwisho ya hii programu ya leo. Ni kusema tunapasha pendana, tunapasha saidiana. Okay, tuendelee. Bukavu ni yetu shibote. Tulitoka Bukavu, tunajua problem za Bukavu na tuliishi problem za Bukavu. Shinjo solution ku Bukavu. Shinjo tunapasha tuma Bukavu nafika mbele. Na batu wenye biko kunyumba banasahau hata kama abo njo biko mubaya, shi tuko mzuri huko. Mkubwa Mata, merci sana Elvis. Mkubwa Mata ya file na iko ku telefone. Sijua kama kuna moya mwisho. Oui, moi mwisho ni vraiment merci beaucoup pour participation d'abord à l'émission. OK. Mais kitu moi mingi lipenda yenye tutapartir nayo, kama vile Elvis alisema tu marcher la main dans la main. Précisément niambia ba garçon beke bote, ba mère, ba vieux. Tuko décider pia kutengeneza kwetu. Tuko décider kuevolue na vile ya Bukavu. Alors mutupatie, mutukaribishe, mutuambie bienvenue. Projet zote tutaleta, mutu encourager ikuwe nafasi juste tusaidie shie bote. Ndio. Ile ndio ningependa vraiment tutumike la main dans la main. Asante sana mkubwa Mata. Basi ku telefone tulikuwa na Elvis Katoto na Mata ya Fali. Ba grand Bembu biko anifata grand Elvis na grand Mata. N'importe quel projet mko nayo vraiment mu feel free, musikie que Bukavu Online iko pale juu yenu. Bukavu Online ni yetu si bote batu ya Bukavu. Na Christian kwa pa studio kwa nsikia. N'importe quel projet mko nayo juu ya kusumulia maendeleo ya Bukavu wala ya kufaa bitu Bukavu. Vraiment mu feel free kutukontakte. Tuko deja nile chance yenye directeur wa RTNC Bukavu alitupatia Papa Kalume Kavu Katumbi ya kukuwa na espace ku television na ku radio. Bien sûr plus ya 1 million ya batu ya Bukavu banatufata par semaine. Maana 1 million de personnes iko quelque chose ya kublague. Seulement kwetu batu abiko considérer na fa tunapatia batu valeur yabo gisi biko na tunaba considérer na tunafa bitu yote clairement, tunakuwa wazi, comment on appelle ça, tunakuwa transparent. Njo ile maana na remercier bakubwa wangu, mko bakubwa wangu bien sûr. Hata Elvis sasa njo maana je naonesha kanyi wote mko kabisa bakubwa wangu. Basi nawapigia asante sana. Si tunaendelea na Christian ku conclure émission, si je kan déjà sema bye. Bye. Oui, bye bye. Bye, merci. OK, bye. OK, bye.
basi bandugu yetu kwa tufata tuko na Hakimu Galu nyuma ya kamera na Akilina anakuwa kamera bila gete ataki tena participer cha furahia kamera iko nyuma ya kamera. Basi bandugu yetu wote wako tufata Bukavu tunawapigia asante sana. Mnajua kama tuko hapa leo tuko fai vyote tuko hapa tuangalie combien tunaweza hata participer. Mswaze Christian aiko hapa, mswaze anakuja tu hapa na anaikale fipafu. Na Christian shanipatia maide, ingekuwa maide bana zinyangulaka kama nilishaanguka. Kama nilishaanguka. Et puis Christian ni mtu mwingine kuna maide juu ya maprojet zingine za mingi juu ya Bukavu. Na mimi nawaza kama uko na mona wewe ya mwisho wa kusema inaweza kuwa bien batu ya Bukavu bajue en même temps qu'on profiter kusema kitu kiloko kubyote byo nawazaka. Bon, merci tena Olivier. Okay, deri. Bon, hii ni opportunity ya kuambia batu yote biko Bukavu ke hii kazi tuko nafanya hapa haitaishia hivi. Yeah. Itaongezeka, itajikaza ijidevelope. Mais tunalomba mutusaidie. Tupatie mawazo, mnataka nini, mnataka watu wafanye nini. Nikizani mbele ya fin ya emission Olivier atapatia nani maadresi email juu ya kuyua kwenye mnaweza tuma makommentaire wala vitu wenye mawazo yenu concernant Bukavu Online. Na watu wenye biko partout en Europe, en Amerique wala Australie bote kote kwa nafataka hii emission tunabalomba na nyie mutu soutenir hii kitu iongezeke, mulete mawazo zenyu, mulete financement juu unajua ke hapa tuko mzire kupata nani mapare ya mzuri yenye tunaweza kuwa nafanya emission bila kurezoner kuposte ma CD kule nani ku Kongo. Emission inaweza kuwa napita direct. Hii inaweza kuwa opportunity ya watu kuwa na pana maopinion zabo bila boga kusema ke hiki kitu na hivi takufikia. Unapana opinion yako direct na hata uko mkanada wala Amerika. Na ile yote nalomba financement ya nguvu sana. Alors kama kulikuwa mwenyiko na idea ya gisi vitu vya watu wanaweza fanya, tutabalomba kabisa mkontakte Olivier juu ya kupana ma idea na watu wanaweza fanya juu ikazi expandre juu tuko na besoin batu wakote biko na besoin ya information. Na Bukavu Online haiko juste juu ya batu ya Bukavu, ni ya batu yote. Bukavu Online iko na pana njoo exemple na inalimite kazi Bukavu juu ya kufuatana na financement yenye iko. Alors kwa kumaliza mimi nasema ke exemple Bukavu Online iko nafanya mufate benye iko nafanya mufate exemple yenye biko na pana ku Bukavu Online ai concerne mtu wa Bukavu tu, inaweza concerne mtu wa Goma, inaweza concerne mtu wa Lubumbashi kama ile exemple uliona ina concerne. Merci na mimi nasalimia batu yote ya Bukavu, mimi nasalimia familia yangu yote yenye Bukavu, mimi nasalimia na mimi nasema pole kwa Zia mwenye ko Canada alifanya accident mais ayue kama tuko tunakuombea Mungu utaisikia utapona na tunabaomba tena tutumike ensemble la main dans la main. Merci. Ok, accent sana Christian, je vais vous rappeler vous tous à la maison, vous tous qui nous suivez sur internet, que c'était donc l'émission avec Olivier. Ça sera donc cette émission de débat que nous aurons toujours. Aujourd'hui, on a commencé par l'introduction, mais on pourra causer après avec beaucoup d'invités des États-Unis, du Canada, de l'Australie, d'Afrique du Sud, de partout au monde. Donc, on aura cette occasion-là. On aura aussi à vous demander à participer aussi financièrement pour que cette chose puisse continuer, parce que je veux que Christian puisse rentrer ici 5 fois, 10 fois, pourquoi pas une fois pour qu'on discute. Je veux que Elvis Katoto puisse toujours participer. Il a d'ailleurs toujours participé. Elvis a vraiment participé grand chose pour que Bukavu Online aille de l'avant. Des gens comme notre invité d'aujourd'hui, Yafali Mata, à qui je dis merci beaucoup parce que tu es parmi les premières personnes qui acceptent de participer à notre émission par cette voie téléphonique, mais aussi on remercie King Maroy qui lui aujourd'hui nous a échappé, mais iko na nyolewa, espérons que prochainement atakuya na tunaanza tutakuwa watu wengine. Placide Bagalo akajisikia libre kuparticiper, il est toujours le bienvenu, mais tout le monde de Bukavu qui se connaît qu'il est de Bukavu, qui a cet amour pour Bukavu, maintenant c'est notre place. Hapa na kwa safasi yetu ya watu ya Bukavu kutosha maide, kuchanger maide, surtout ma projet zote zenye ziko
inafaa kuziendelesha. Sijue cameraman wetu pale kama iko na message gani kama hauna message. OK, bon, écrivez donc sur notre adresse email qui est tout simplement olivierkatoto@msn.com. olivierkatoto@msn.com. On va alors dire au revoir à tout le monde. Au revoir Christian. Au revoir, ciao. Et que Dieu vous bénisse. Hakim Mugalou, merci. Okay. Et à la prochaine. Julie Mambweni. Nabimisi yo la Kinshasa poto kimne na poto tokomi na poto petit sœur alingi a changer na ya babule alingi a sala pembeni ya Mère Judith Monzele Teddy Monzele Olivier Katoto Elvis Katoto Chris Mpangi Jojo Muya Vincent Mubinji ya solo Mas Masamba Étoile Toto Étoile Ezanga nzebo simba na kaka Yandike sangisaka bantu nyonso Jean John Aluku